Su atención, por favor. Entregaremos información importante de seguridad acerca de este avión. Le solicitamos seguir las instrucciones de nuestra tripulación y prestar atención a letreros y señales luminosas. Tripulación, próximos al despegue.
Si tienen un vuelo de conexión, los invitamos a poner atención a las siguientes orientaciones. Sus equipajes serán transferidos a su siguiente vuelo si fueron etiquetados a destino final. Si su conexión es un vuelo internacional, debe pasar por migración antes de ingresar a la sala de embarque.